Solinature, c'est une société dont la raison d'être est de développer des solutions qui sont des alternatives aux traitements phytopesticides et antibiotiques. L'objectif, c'est de préserver les niveaux de production en changeant la méthode de production pour qu'elle soit plus respectueuse de la biodiversité. Bonjour, je suis Yvan d'Arignac, le président fondateur de la société Solinature. Solinature, c'est une société qui s'appuie sur de l'innovation pour trouver des solutions alternatives. Donc des alternatives aux traitements phytosanitaires pour les cultures, aux antibiotiques pour les animaux et aux produits de cosmétiques chimiques pour l'animal de compagnie. On a une particularité, c'est qu'on a développé une branche dans laquelle on est très connu, qui est l'apiculture. À un moment donné, on est venu nous voir en disant puisque vous savez faire autrement pour les produits phyto, qu'est-ce que vous pourriez faire pour l'apiculture? Et effectivement, c'est un projet qu'on a commencé il y a 8 ans et qui aujourd'hui est en train de vraiment se développer. Solinature travaille sur le marché de l'agriculture professionnelle, le marché du grand public, les jardineries, les animaleries, et donc l'apiculture. Voilà les 3 grands marchés. On va remplacer une substance, une molécule chimique, par une solution qui est une solution fermentaire, par exemple. Donc on développe un cocktail qui est chargé à 9 milliards de germes par ml. On pulvérise ça sur des tomates, des courgettes dans le jardin, et on colonise tout le biotope de la plante. Quand les maladies fongiques arrivent, comme du mildiou ou de l'otium, en fait ils ne peuvent plus passer. Et du coup, il y a une communication qui s'établit, c'est les bactéries installées, elles disent c'est plus la peine, venez plus, il n'y a plus la place. En gros c'est ça. Les bactéries c'est toujours la loi du nombre, c'est toujours les plus nombreux qui gagnent. Et nous ce qu'on fait, on développe par voie fermentaire des populations de germes, de bactéries, de levures, qui vont bloquer, empêcher le développement des pathogènes. Quand un animal naît, il n'y a rien dans l'intestin. Par exemple, vous prenez un petit veau, quand il vient de naître, on lui donne tout de suite une dose de 10 ml qui sera chargée à 25 milliards de germes. Donc on va implanter un microbiote. On va développer un microbiote qui va générer une flore de barrière. Et quand les pathogènes arrivent, parce qu'ils arrivent tout le temps, eh bien, ils ne pourront plus passer. Donc la conséquence, c'est que l'animal, du coup, n'est plus malade. Et comme il n'est plus malade, on n'a plus besoin de le traiter, notamment aux antibiotiques. Aujourd'hui, donc, on a, nous, trouvé et mis au point un kit qui permet de faire l'analyse du portage des virus et des bactéries sur les abeilles vivantes. Et ça, on est les seuls aujourd'hui en Europe à le faire. On est capable de dire à un apiculteur, attention monsieur l'apiculteur, là, vous avez 7 virus, vous en avez 3 qui sont à un niveau très très élevé, et il y a des combinaisons mortelles. Voilà. Donc derrière ça, on a développé un complément alimentaire à base d'immunostimulants que l'on donne dans le sirop de nourrissement des abeilles pour leur faire monter l'immunité. Parce qu'on ne peut pas vacciner des abeilles une par une. C'est un trop, ça ne marchera pas. Donc on passe par ce biais-là, et du coup on fait monter globalement la résistance de la colonie. Ce qui fait que les pathogènes soit disparaissent, soit deviennent tout à fait tolérables pour la colonie d'abeilles. Voilà, aujourd'hui on est sur à peu près 10 000 ruches que l'on suit, avec des taux de mortalité qui sont en dessous de 10%. Alors que la moyenne, elle est entre 30 et 70%. Donc on tient quelque chose, et depuis fin 2024, nous sommes lauréats France 2030, donc l'État et la région ont pris le relais derrière nous pour nous aider à développer notre protocole au niveau de la France entière, voire de quelques pays européens. On peut les trouver dans des magasins de distribution, donc comme des gammes verts, des magasins spécialisés, des coopératives agricoles, ou sur notre site marchand solinature.fr, puisque on est organisé avec une chaîne logistique pour livrer tous les clients qui sont intéressés, soit pour l'apiculture, soit pour le jardin, soit pour l'animal de production de compagnie. Donc on sait faire, on sait livrer dans toute la France entière tous les produits. On s'est retrouvé dans un écosystème où on a beaucoup d'entrepreneurs autour de nous, donc des gens partagent la même philosophie. On a rencontré des compétences différentes. Donc finalement, on se retrouve dans un écosystème où le réseau amène de la compétence. Et ça, c'est super intéressant, parce que ça se fait de façon naturelle, avec de la dynamique. Ça, c'est ce point-là. Puis après, on a trouvé une infrastructure très très accueillante qui pousse à l'entrepreneuriat. On a des moyens, on a une ambiance, on a des discussions qui sont toujours très positives, très dynamiques. Quand on vient au village, on se ressource en fait.